Yongrokni kok eba bumung khwnawui baksa baksa borok rok kirijagui thango. Yongsa kuksa rokni sramung no wanama singja tei kirima singsa hai ungo. Bat norok saideman baksa yongrok kirima singja tei khatarnak hai ungya. Kisa yongsa kuksa rok naithok tei attractive bo ungo. Ang tini norok no world ni wanama singja yongsa kuksa rokni kokno sawi khnari wan je maybe aborokni kok norok khnawi bo mano eba khnaya khuna. Hello, ani khajani bayasong ang naidi ano Kokborok facts channel norok o channel o puini selai juda Kokborok facts saiman nai. Orchid mantis World ni jotoni selai naithok yong ni bisingo kaisa ungkha orchid mantis Southeast Asia ni mo yong bini color change khlai mano mo kufur tei yellow color ni gulapi color ungui thangui mano bo besirbag no khum rogono gobangkhe nukjago eba manthogo bini yakungni structure khumni blai haike sramjak aboni bagui bono naitugui maya eba nukjagya bo ungui thango bo lizard tei yongla rokno chawi banchui tongo tei only 8 months simi banchui tongo. Venezuela poodle moth Soptoi haike nukjaknai mo yong Venezuela o manthogo je 8 to 9 month jora kwthang tongo jotoni selai puila 2009 o Dr. Arthur Encar mungni scientist Venezuela ni Grand Sabana o naitukmani aboni ulo bo mo yong ni photo tisawi share khlai rikha internet o tei viral bo ungui thangka but tabuksuk jora sak kwtal projati ni bumung bono rijak yakho. Giant long leg katydid Giant long katydid walto tongnai yongrong ni bisingo jotoni selai kotor yong je Malaysia ni mountain bolongo manthogo katydid ni prai 6400 projati tongo mo yongrok teti goni dai family ni giant long katydid 6 in jora kotor ungui mano mo yongrok no nainani bufang blai haike nukjago aboni bagui bufang wafang ni blai ni kni kesaro mono naituknani kostoni samung bo ungui thango bini bukrang tongfano borok kisano birui mano giant long katydid kubang tei fan khorang tiklaimani bagui bo sinijago bini mo khorang rok bo juda juda samungni bagui bo ungui mano jemon reproduction ni bagui bini logino attractive khlaina bagui aggressive ungui thangpuru bo khorang fan ke tiklaio tei waisa wisuke bo a jagao tongu hinei sana bagui bo juda juda khorang tiklaio. Spotted lantern fly Chin, India, Japan tei Vietnam o manthogo mo khum tei muikhutung rok no chawi hamya khlai reo mo jotoni selai angur apel bufang rogo tei khum bufang rogo bisi manthogo mo je bufango thangui bawiyo a bufang tei banchinia hinei chongsidi mo khum rokni blai chawi aro supply reo bini bumung lantern fly phano bo birui maya. Scorpion fly mo yong Scorpio haike nukjakma bagui mono scorpion fly hinjago kaisa bitchu haike no scorpion fly ni khitung buskango koijak ungo but aro biskrui bini busak yellow tei bokhorok red color ni ungo mo yong no naikhe hinke kirma singsa haike nukjago but bo khatarnak ungya scorpion fly ni 4 bukrang no equal kolok tei transparent ungo but borokni kaisa ahai projati bo tongo je bukrang korei. Hickory horn devil real moth ni larva no hickory horn devil ni mung bai sinijago mo North America o manthogo regal no royal walnut moth bo hinjago lalima haike mo bo naithok tei colorful ungo puila bini busak green color ni tei bokhrogo khe orange color ni bokorong tongo but jefru larva truk khe toro bini color bo change ungui thango hickory horn devil regal moth ungui onek naithok kheno nukjago. Giant Amazon fishing spider
Giant fishing spider 8-inch jora kotor ungui mano. Amazon giant fishing spider South America o manthogo je golden green tei white color ni ungo. Mo pukur tuima freshwater ni gana gini wo tongo. Giant fishing spider yong tei chikon arokno romui sikar khlayo. Bini speciality ke ahai je bo tuyo onek spitono malai mano. Kuno jorao ke sak no air bubble sramui tui bisingo kubang awar jora sak tongui mano. Driver ants Dorilla Safari ant tei siapuni bumung baibo sinijago je Asia tei Africa o manthogo. Mo chikon janwar rokni bagui khatarnak ungo because borokni bis onek sarinai tei butharei bo mano. Bini buani rommani asukhe kwrak ungo je borok thuima ulobo kelaisa ke borokni buano busakne sikagui maya ungui thango. Mo janwar rokni logi borok manusya rokni bagui bo khatarnak ungo. Bobai warjagui गोबां खेनो साना सुरु खलायनाय tei warjakma jaga fuliwi thangnai. Jumping stick no bini baharmani tei lathimani skill ni bagui no bono jumping stick mung rijakha. Mo Canada Europe tei Australia o manthogo. Mo bini wanama singja kolok face ni bagui bo bono sinijago. Bini bukhuk kuk hai tei mokolkhe kotor ungo je sikari rokno naituknani samung khlayo tei aboni samung bai bo bini partner no bo attractive khlayo. Bini speciality ke ahai je bo bini chojak yakung ni jaga tesa ketal ke yakung achairiwi mano tei mo 5 to 12 man jora sak kethang tongo. Giant water bug World ni jotoni selai kotor yong ni bisingo kaisa ungkha giant water bug je pukur tuima tei ban rogo manthogo. Bini lokmani 2 ni simi 4-inch jora ungo. Bini thani kotor tei fan gonang spincer tongo je aboni samung bai bo warnani eba bini sikarno romui krakhe injection enjai inject khlainani samung khlayo. Bo tuyo tongnai chikon yongsa kuksa tei arokno sikar khlai chawo. Bayasong mono ungkha the world 10 most incredible insect. Video chajak hingke norok like share khlaina ta pokbaidi ketal phaina rok ani kubuni video bonai nai baidi tei ani video chajak tongka hingke ani channel no subscribe khlai bell icon all press khairi di tei ano support phunuk di jotono kaham tongbaidi malai fine norok bai ketal video o.